Ko hona mo batho ba tlamehang ho tseba selekano hore na selekane se sebetsa jwang. Moya wona o sa halaleleng le baloi ke ka ho ke neng ke bontsha hore bana ha ba fihla ba tlang ba fupere dineo tsa moya ba channel ba sesetswa hore ha ba hola ba recruit mme ha ba hana hobane se ba kentswe ditlhaka tseo ebe ba sukudisa ka ditlhaka tseno hore maphelo a bona a ferekane hore ba qetelle ba inehetse tlasa puso yena ya moya wa bofifi. Ikarabella le fifi Haiba o twala pe la dilekane Haula makama holo siwa Cheso aritlo hela le fifi Kikla huloko la Hobane ha o le ka hara selekane selemo le selemo o etsa mokete wa ba o bitsa mokete wa teboho ha se mokete wa teboho hantle ke mokete wa tsoseletso. Khaula dilekani kalibitso la Jesu haumata alififi akamufenya moya o halalela Otla holukula, otla pila, otla bona, hanya. Fela batho bana ba dikereke tsena tse ke tlotlang ke hlalosa ka matla ana a bofifi ba bua ka mokete wa selemo mme ha mokete wa selemo o sa etsahale kapa motho a hlotswe ke tse mohlotseng ho etsa mokete wa selemo o a tseba ebile le leloko le a tseba hore ditlamorao di a re latela. O bona motho a teng a tshwile letswalo ebile a kgathatseha hore na kgomo ya mokete wa selemo o tla kopana kae le yona. Ba profeta ba botata dingakale masangoma baruti ba maka ke batho ba dilekane hausa ketele dilekane ibile o sa di khawle di tla sala mora oh jwale selekane ha sena hore na wa sebetsa kapa ha o sebetse ha sena hore na o na le bana kapa ha ona bona hobane ha o kene ka hara sona ke boitlamo bo wena o itlammeng ka bona. Khaula dilekani kalibitso la Jesu haumata alififi akamufenya moya o halalela otla holukula otla pila otla bona hanya Hausari kaulele haukarapela Itapelo za mifuta watwasa Watena dikireke Wafetiswa Wabua dipaki Hausa kaule umatate Ditieti kito Jwale ha o tlamea hore o etse mokete wo wa selemo mokete wa ho tsoselletsa o sa etsahale hona le punishment. Haula dilekani kalibitso la Jesu haumata alififi akamufenya moya o halalela otla holukula otla pila otla bona hanya
ha o latile kane ka lebitso la Jesu ha o matla a lefifi a ka mo fenya moya o halalela o tla bolokola o tla phela o tla bona kganya o tla phela o tla bona kganya. Ha re nne re hopoleng hore Modimo ha se motho, Modimo ke moya. Hoja a ile a bopa motho ho ya ka setshwantsho sa hae, mara Modimo o keke wa mmona ka tsela ena e banyane nna le wena re ka nahana re ka mmona ka yona. Empa o re tliseditse hore ka mehopolong ya rona ha re mo rapela re tsebe hore re monke jwalo ka motho ya tshwanang le nna le wena, hore re se ke ra iphumana re mo amahanya le meya e sele. Ho amohela moya o halalelang, o dutse o etsa dikamano le wona jwalo fela ka ha o tseba hore ha bosiu bo wela, ntho ya pele letsatsi ha le tjhaba, o lekane ko hlapa, o lekane ko ja breakfast, o lekane ko ja lunch, o lekane ko ja supper. Le moya o halalelang ka ho tshwanang. Okay. Ha hona hore o tlodisa letsatsi kapa kgwedi Modimo tla mmona ha o le maqakabetsing fela. All right. Jwale ke ka ho thwang ke bohobe ba rona ba letsatsi le tjhabang kapa letsatsi le leng le le leng le tjhabang. Empa re tlameha hore ha re kopanya kapa re mema moya o halalelang, be re tseba hantle hore na moya o halalelang ro mema ka tsela e jwang. Hobane ha fela re tswakile ebile re tlamme, re lekane ho tseba hore moya o halalelang o keke wa tla. Ha ke re tlamme, ba tseba batho ba tlamme, ba bang ba na le marapo mathekeng mona, ba bang ba tlamme diphakeng mona, ba bang ba kentse dintho di ngata tse ba di apere mmeleng ya bona. Hommeng moya o halalelang o keke wa tla, hobane ha re o tswaki. Moya o halalelang ke bohobe ba rona ba letsatsi le tjhabang le le dikelang, hore re be polokeho ya moya o halalelang. Ke survivor ka ona. Ha o mpona ke le mokoto ke le tje, ke survivor fela ka moya o halalelang, hobane ha ke patale protection fee. Ha ke na tjhelete ke reng ke tlameha hore ke e behe bakeng sa moya ona hore o se ke wa nfella. Ke na ntho e ke reportang ho yona, tumelo fela le lerato le ke nang le lona bakeng sa moya o halalelang. And taba ya moya o halalelang, monate wa yona kuona, moya o halalelang ka bona ke lerato. Ha ke re o ko utlwi ha re bua re Modimo o lerato, ke moya o halalelang. Phela o tla bona kganya, o tla phela o tla bona kganya.